амц агәнаҳақәа ируакуп. Аԥшьаҩыра ишану ала, ауаҩы иԥсы анихыҵла, иԥсы ҭанаҵы иааиҳәахьаз амцқәа зегьы рҭак Анцәа иҿаԥхьа иҟаиҵароуп. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит зегь раасҭа аиаша ахьуаҳауа адырраҭара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аха уахатәи аҭыжьымҭа аман акәымкәа, амин ахьӡ ҳҵоит, избанзар, уаха дсасны даҳҭоуп Анцәа имҵаныҳәаҩ аб Никита. Уажәы ишәсырдыруеит иара изку аинформациа аркьаҿла. Бзиала шәаабеит, аб Никита. Бзиара збаша. Ҳара 10-ҩык асасцәа ҳҭаахьеит, шәара 10-тәи иубилеитәу. Уи ауп еиҳараӡакгьы изаҳҭаххаз Анцәа имаҵ зуа дҳамазарц иахьа сасны. Ҳтелехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, аиаша узырбо амыруга ҳҿаԥхьа иқәгылаӡам. Саргьы иара убас ҳҭыхратә гәыԥгьы Анцәа ҳицәшәоит. Анцәа имҵаныҳәаҩ игәрагара ҳамоуп. Убри азы сара схаҭагьы схы иархәаны абжьааԥны иааиуа рҿахәы рымысхуазҭгьы, иахьа сазхиоуп аиаша аҳәара. Аб Никита, ажәа шәымоуп, азҵаарақәа сышәҭар шәылшоит. Анна, Анцәа дхабҵома? Ааи. Ауахәамахь лассы-лассы бныҟәома Анцәа имҵаныҳәаразы? Ааи. Ашьыцра былоума? Мап. Гәнаҳа бымоуп ҳәа бхы быԥхьаӡома? Ааи. Ауахәамахь баннеиуа аматанера азыҳәаны иҟабҵахьоу бахьхәырц азыҳәан Анцәа биҳәома? Ааи. Аԥареи амали бзиа иббома? Ааи. Арыцҳашьара былоума? Ааи. Аҽынкылареи ачҳареи бымоума? Мап. Иҟалозар, ҿырҳәала ибдыруа ныҳәаԥхьыӡк баҳзаԥхь. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, ҳрыцҳашьа ҳара. Аиаша ҳабҳәама? Ааи, аиаша сҳәеит. Избанзар, Анцәа иҿаԥхьа иаҳагьы сшәоит, амыруга амц аҳәар ауеит, аха Анцәа амц дузжьаӡом. Егьиашаҵәҟьоуп, ҳазшаз иҿаԥхьа ҳара ҳзыцәшәаша иара игәамԥхо, иаҳзааигәа ҳҩыза игәамԥхо, убри ҟаҳамҵо Анцәа иҟаиҵаат. Аиашагьы ҳҳәалааит есымша. Аб Никита, иҭабуп ҳара ҳдырраҭара ас еиԥш иҟоу аҿар злахәу, ишоутәу адырраҭара мап ахьаҳцәышәымкыз, шәхы ахьалашәырхәыз. Аҿар ҳзыԥшуп, шәаасыԥхьоит Аман астудиахь. Абзиара шәымаз, аҿар, сара агәра ганы сыҟоуп шәара Анцәа имҵаныҳәара иадҳәалоу азҵаарақәа шәымоуп ҳәа, избанзар уи аинтерес зҵоу иагьыхадоуп ҳара ҳаԥсҭазаараҿы, аха уи азҵаарақәа рахь ҳаиасаанӡа, ҳалагап Анцәа имҵаныҳәарала, избанзар иахьа дсасны даҳҭоуп, ишыжәбо еиԥш, Анцәа имаҵ зуа аб Никита. Аб Никита, ажәа шәысҭоит. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, ҳарыцҳашьа ҳара. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, ҳарыцҳашьа ҳара. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, ҳарыцҳашьа ҳара. Адура имоуп аби аԥеи аԥсыцқьеи, уажәгьы наӡаӡагьы ԥымк рыда, амин. Ицқьаӡоу хҩыра ҳарыцҳашьа ҳара, иҳақәиҭу ирыцқьа ҳагәнаҳарақәа, аҳаҭоумҵан ҳамҩадарақәа, ацқьа ҳбаны ҳауарга ҳчымазарақәа ухьӡ азын. Иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, жәҩан иҟоу ҳаб ицқьахааит ухьӡ. Иааиааит уԥсҳара, иҟалааит угәаԥхара, хыхь ажәҩан аҟны еиԥш, ҵаҟа адунеиаҿгьы. Ача здаҳхәарҭам иҳаҭ ҳара иахьа, егьҳаныжь ҳара ҳуалқәа. Ҳара ҳтәы зықәқәоу ишырзынҳажьуа еиԥш, ҳагьалоумгалан ҳара ацәгьа аԥышәара, ҳагьацәынха ҳара ацәгьара. Уара иутәуп аԥсҳарагьы, амчрагьы, адурагьы, аб, аԥеи, аԥсыцқьеи, уажәгьы наӡаӡагьы ԥымк рыда. Амин. Амин. Ажәакала, абас лыԥхала иааҳартуеит уахатәи ҳҭыжьымҭа. Ҳтелехәаԥшцәа ирасҳәарц сҭахуп, иахьа сасцәаны ишаҳҭоу раԥхьаӡа акәны иреиҳаӡоу арраԥҵареиурҭа акурсантцәа. Иҭабуп, аҩызцәа, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, абџьар акрадагьы шәара шәазхәыцуеит, хымԥада, аԥсы, ауаҩы ихымҩаԥгашьа, Анцәа илԥха шшәоуша. Сара исҭахуп еилыскаарц, шәара Анцәа дахьынӡашәзааигәоу. Абри итәоу шәахьтәы ирацәаҩума Анцәа дхазҵо, шәнапы шәҩах сшәыҳәоит. Анцәа дхазҵо. Зегьы Анцәа дхашәҵоит. Зегь шәқьырсианцәоума? Инаҭо шәыҟоума, инаҭо шәнапы шәҩах. Аҳа, инаҭогьы ыҟоуп. Амҽышала ауахәамахь инеиуа шәнапы шәҩах. Иаҳагьы имаҷуп. Аҩыза азҵаара зысҭиз убриоуп, аԥсуаа еиҳараӡакгьы ҳамоуп, Анцәа дхаҳҵоит ҳҳәоит, аха ауахәамахь анеира усҟак изцәуадаҩу дыҟоуп, анаҭрагьы зҽацәызыхьчогь дыҟоуп, ус ҳгәы Анцәа дҭоуп рҳәоит. Убри ахьынӡаиашоугьы нас иҳаилшәыркаап ҳашнеи-шнеиуа, аха уажәазы дара аҿар рызҵаарақәа рыла ҳалагап, азҵаара змоу шәалага аԥхьа. Бзиала шәаабеит, сыхьӡуп Фатима Агәхаа. Ауахәамахь шәнеиаанӡа шәыԥсҭазаара зеиԥшраз, шәнапы злакыз маҷк иаҳзеиҭашәҳәа. Сара ақыҭараҿ сиит, ашкол уа сҭан, Отаԥ. Аҩбатәи акласс инаркны Аҟәаҟа абрахь сааргеит, убысҟан хәыҷык ашәаҳәара аганахьала абжьы змоу ҳәа абас иалырхуан Отаԥ ақыҭа. 10-тәи ашкол ҳҭан, уа сара авиолончель аҿы сыхәмаруан. Ус-ус абри амузыка аганахьала хәыҷык Анцәа исылеиҵеит иара сара. Саналга ашьҭахь Аҟәа сҭалеит, абри училище иҳамаз сҭалеит, авокалтә отдел аҿы сышҭаз арра сыргеит, сааит, салгеит. Ҳаҭамыз, арра шәабахысуаз, иарбан маҵзураз? Арра сахысуан Красноярск. Абри, ишԥасҳәари, внутренние войска. Ус анакәха, абџьаргьы шәкхьан. Абџьар скакәым, есымша сҟәаҟәа иҭарԥан. Правый берег Енисей, абра нас иҭрыжьуан, ишԥашәасҳәари, ракетақәа. Убра исхызгеит уи даараӡа ихьанҭаны, даараӡагьы абри, ишԥашәасҳәари, агруппа инвалидностьгьы сымасгьежьит убрантәи. Аиеи. Аб Никита, даҽа зҵаарак иаарласны, абри усҟантәи асовет аамҭақәа раан Анцәа дхаҵара азин ыҟаӡамызт. Усҟан дхашәҵозма шәара Анцәа? Ҳәарада, уи усҟантәи аамҭа Анцәа итәы уҳәар ҟалаӡомызт. Сара ашкол Ҷлоу санҭазгьы зны сҭырцахьан. Анцәа итәы ахьысҳәоз. Сҭырцахьан, абас 10 мшы, 15 мшы Анцәа итәы ахьысҳәоз азыҳәан аамҭала абас, аха аҩны саннеи анысҳәа, сани саби уи умгәырҩан рҳәеит, хьаас иҟоумҵан рҳәеит, убыс иҟоуп абри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, нас Анцәа итәы ҳәара хәыҷык ансагәҭаӷьушәа ҟалома, егьиума, абас иҟан, аха даргьы Анцәа игәра ргоит, егьи ҳәа убас сара, нас, сгәыԥшәымшәа ҳәаны абас иҟарҵеит. Училище салгеит, егьит, Аҟәатәи акафедралтә абра аныхаҿы ашәаҳәара салагеит. Ауахәамаҿы. Анаҩстәи азҵаара. Сара Кәыруа Саид, азҵаара сымоуп. Аб Никита, абри Анцәеи шәареи аимадара шәыбжьоума, насгьы уи шәиацәажәома, дырқәак шәиҭома? Ацқьацәа сара избоит, дара саицәажәоит ҳәа уи ҳәашьа сымаӡам. Ҳәарада, Анцәа иҭшәара сымоуп, Анцәа ихаҵара сымоуп, гәык-ԥсыкала имаҵ зуеит, санхәыҷызгьы сшхәыҷыз, уи Анцәа иулеиҵароуп иара, уи мчыла узазнеиӡом. Леон Минџьа, бзиала шәаабеит. Быза зҵаарак сымоуп, аибашьраан иҭахақәаз ҳаҷкәынцәа, ҳаԥсадгьыл зыхьчаз, аибашьраан зхы-аԥсы ақәызҵаз, шәгәы ишԥаанаго, уи Анцәа ираԥишьома рыԥсы уахь иахьыҟоу? Аибашьра, аиашара азыҳәаны, адгьыл ахьчара, уԥсадгьыл, уԥсы, ауаҩы иԥсы, душа ҳәа ззырҳәо, еиҳау аӡәы иԥсы адунеи зегьы иаԥсоуп. Убриаҟара Анцәа ихәшьоуп ҳазшаз иҿаԥхьа. Уи атәы хазуп уажә исҳәарц исҭаху. Ҳәарада, зхы ақәызҵаз аиаша. Ҳара аӡәгьы ҳиқәымлеит, аӡәгьы итәгьы ҳгомызт, ҳара ҳадгьыл ҳахьчон, зхы ақәызҵаз, ҳәарада, Иаса Қьырса Анцәа иԥа абри, нас, дааины ишьацқьа каҭәан жәҩангәашәԥхьара иааиртыз рыԥсы убра иҟоуп ҳәа са сақәгәыӷуеит. Анаҩстәи азҵаара иумоума, Леон, иҵегьы уазҵаам. Нас Анцәа ираҭәеишьома уи рыԥсы аҭынчра уахь иахьыҟоу? Ҳәарада, ираҭәеишьоуп, ҳәарада. Абзиара шәымаз, Канџьариа Радик. Абри аҩыза азҵаара сымоуп, изеиԥшроузеи ауаҩы иԥсы? Ихаҿсахьа ҳамоуп ҳара Анцәа. Раԥхьа иишаз ауаа, џьанаҭ ҭыԥ ҳазшаз иахьҭеиҵаз, Адам, Ева, убра ирызԥиҟеит абри ачгарагьы, абри шәфа, абри шәымфан, абри ҟашәҵа, азыӡырҩрагь, послушание ҳәа иҟоу убра ириҭеит, ианеиларга, уи иаанаго убриоуп, абри аԥсыцқьа. Благодать Святаго Духа, абри ҳара есымша иҳацми? Убри рԥырҵит. Ирԥырҵит. Уи анырԥырҵ ашьҭахь убри аныҟалоуп аԥсрагьы аныҟала, ачымазарагьы аныҟала, ауаҩы аԥсрагьы ҳазшаз изԥиҵәа. Ҳара аԥсыцқьа рацәаны иҳацӡам. У нас немного благодати, простите меня. Иҟаҳҵақәо ҳиашамқәа ирыхҟьаны, иара хәыҷык ауп иҳамоу, иаразнак ҳаннажьлак, ауаҩы игәы ԥжәоит, ихы ԥжәоит, ихы кыдиҟьоит, егьи убыс ҟаиҵоит ауаҩы. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху, абри подобие убра ицәыӡит ауаҩы, образ заҵәык абри нхеит. Абри ахаҿсахьа заҵәык нхеит. Иаҳзоужьу ҳнапы иакуп ишымҩаԥаҳго, ирҳаракны, ирҵауланы, ирҭбааны, убри иаҳцәыӡыз абни подобие ҳәа ҳазҿу, убри ҳаргьежьроуп. Ианбаҳаргьежьуа, ҳаԥсы ҭанаҵы? Ҳаԥсы ҭанаҵы, ргьежьышьас иамоу ҳәа шәҵаауазар, убригьы нас, Анцәа иԥҟарақәа ҳрықәныҟәаны, абри ауахәамахь ҳныҟәо, Анцәа бзиа даҳбо, ҳҩыза бзиа даҳбо, абзиа усқәа ҳҳәо, ацәгьа еибаҳамҳәо, ани итәы уҳәан-сҳәан ҳамҳәо, ииргаз ҳахәамԥшуа, ирҳәаз ҳазымӡырҩуа. Ауаҩы даныԥслак ашьҭахь, нас идгәарҭон, дыԥсаанӡа акапанга данҵаны заҟа дыҟаз, даныԥсы ашьҭахь, еиҿдырԥшуан, абри 400-ҟа грамм есымша дызусҭазаалакгьы деиҵахоит рҳәеит. Убри 400-ҟа граммоуп иахьыҟоу ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсы, уи аҵарауаа ргәаанагара. Ауаҩы, иԥхьан ишысҳәо еиԥш, аамҭа иаҳзоужьу кьаҿуп аԥсҭазаараҿы, зқьышықәса мышкоуп, мышкы зқьышықәсоуп, шәышықәса уи зынӡа абас еимҟьарак иаҩызоуп аԥсҭазаара. Ауаҩы иԥсахыҵрагь даара ихьанҭоуп. Са избахьеит ауаҩы иԥсы анихыҵуа. Абри абас, как клубок, идуӡамкәан абас инеихҟьоит, абас иҿыцны иаразнак ихалоит. Сбахьеит сара. Иҿалома ишиҿыцу? Аиеи, абас, аиеи, аиеи, са избахьеит, сашьа итәы збахьеит, саб итәы збахьеит, лабҿаба сихагылан. Ҳәарада, иааиуеит аԥааимбарцәагьы, аҩсҭаацәагьы. Ауаҩы иԥсы азыҳәан иааиуеит. Ҳәарада иааиуеит. Избанзар, ауаҩы, ҳаԥсы анҭоу ҳара иааҟаҳҵо, бзиа ҳҳәома, ацәгьа ҳҳәома, ажәҩангьы иаҩуеит, адгьылгьы иаҩуеит, аԥааимбарцәагьы рыҩуеит, аҩсҭаацәагьы рыҩуеит. Зегьы ишахәҭоу, нас, зегьы ишахәҭоу аӡәгьы изыҟаҵаӡом. Есыҽны ауахәамаҿ унеин ушьамхарсны угыл ҳәа анцәа имҳәаӡеит. Фымш акыр уиҳәеит, абыжьбатәи амш ауахәамаҿ уааи. Абыжьбатәи амш зҿу абри амҽышоуп. Иаҳҳәап, ауаҩы дахьӡеит асоборование, ԥсышәала исзеиҭагом, саҭашәымҵан, ҽазны сааиуазар сҽазыҟасҵап, убри аҟынтәи асоборованиоума, исповедоума, покаяниоума, аҽалархәра, причастие, абри зегь ҟаҵаны ауаҩы иҟоу аҩсҭаацәа иааиуеит рацәаҩны, мчы иԥсыз иԥсаҿы амч роуӡом. Избанзар, уи дазыҟаҵом. 40 мшы ауаҩы иԥсы ахысуеит, абри ишԥашәасҳәари, аџьамыӷәа цәгьа иахрыжьуеит. Мытарство ҳәа. Мытарство ҳәа иҟоуп абра, абри воздушные силы. Абра адгьыл аҟынтәи амни жәҩан ахалара, ажәҩан ари иаҳбо акәӡам. Ажәҩан еиҭа быжьба-ааба жәҩан ыҟоуп, хыхь анцәа дахьыҟоу, ацқьа Мариа дахьыҟоу, ацқьацәа зегьы ахьыҟоу. Убрахь анеира изымнеирц азыҳәан абра абарҭ аҩсҭаацәа аус руеит. Даараӡа интересуп ишәҳәо, иаҳзымдыруагь рацәоуп. Анаҩстәи азҵаара. Ари аҩыза аҭак ашьҭахь са сызҵаара аҭира даара исцәыуадаҩуп, аха уеизгьы азҵаара шәысҭоит, маҷк ҳгьежьыр сҭахуп абри шәанқәыԥшыз аамҭа, нас ашколтә ԥсҭазаара. Ишәҳәеит, шәхәыҷы аахыс анцәа дхашәҵон ҳәа, аха уеизгьы изеиԥшраз шәара шәҟазшьа? Иахьынӡахашәҵоз аиҳабы иҳәатәы. Насгьы абри рҳәоит, нас ашколтә ԥсҭазаара ашколтә ԥсҭазаароуп, аҩызцәа рыбжьара, нас аҵаҩцәа рыбжьара иҟалоит еидысрақәа, маҷк аибаԥҟарақәа, аҩыза аҭагылазаашьа шәақәшәахьазма, насгьы шәышԥаҩсуаз? Даараӡа сыццакын сара. Санақәшәоз ыҟан, аха сақәымшәар иаҳа еиӷьын. Аиеи. Абасҵәҟьа, абасҵәҟьа. Дара шәалазгалоз рзыҳәан. Сацәшәоит абри шәара абри шәпередача «Детектор лжи» ҳәа иҟоу аҿы стәаӡам сара иахьа, аха иара иатәуп, убри аҟынтәи амц сымҳәаӡакәа ишыҟаҵәҟьоу иаразнак исҳәар сҭахуп. Убри аҟынтәи аҭаҭынгьы сахо, санахозгьы ыҟан. Саб дныҳәаҩын. Нас ҟьашьра дук ҟаҵо, аӡә дыпҟо, аӡә, ну, уигьы аныҟалоз ыҟан. Аха иахьцалак сара абри аган садгылон, есымша убри ҟамларц азыҳәан. Ауахәама аусуҩ ҿырԥшыгазароума зегьы рзы? Хымԥада, ҿырԥшыгазароуп. Ауахәама аусуҩ ҳәа акәӡам, анцәа иашьапкцәа ҳара ҳакәым иӡааху уаҩы. Ақьырсиан, аџьар ныҟәызго иӡааху, аира змоу, доуҳала, ԥсыцқьала, ӡыла, убри ҿырԥшыгазароуп. Ҳара, ҳәарада, ҳнапҟьашьа, ҳтәашьа, ҳгылашьа, ҳцәажәашьа, аха ҳара абри Кавказ хәыҷык абас эмоциональнишәа ҳаҟоуп, аха егьыс ҳҿырԥшыгазароуп, ҳәарада. Ашьакеиԥҳа Шьаризан, аб Никит, абри азҵаара сымоуп, шәара ауахәама усура шәаналагаз, шәыхьӡ шәыԥсахызма, насгьы убри ахьӡ аԥсахра шԥаҟало? Са исымԥсахӡеит, исыԥсахыртә еиԥш знык исымам аҭагылазаашьа, избанзар абри анапықәҵара, аԥсшьара аиура ааны, ауаҩы ихьӡгьы иԥсахуеит, егьи аԥсҭазаара иаҳа еиӷьны ҽакала дазнеип егьип ҳәа абас ауп уи. Мшыбзиақәа, Кәарҷиаԥҳа Милена, сара абри аҩыза азҵаара сымоуп. Ауахәамаан аус зуа амал дашьҭазар, уи гәнаҳароума? Ҩыџьа рымаҵ узуӡом, иҳәеит Анцәа. Анцәагьы уа ажәа мамонна. Мамонна убри иаанаго убри ауп, амал. Аԥара, амал. Рымаҵ узуӡом, иҳәеит, ман аӡәы дуҭиуеит, иҳәеит, ман аӡәы абас изхысҳәаауа, ҳазшаз убыс иҳәеит, абри амал змоу ауаҩы иԥсы жәҩангәашәԥхьара анеира даараӡа ихьанҭоуп, амахҽ иаҳа ирласны агәыр аԥынҵа икылсуеит. Избанзар, ус анакәха, ауахәама амаҵ зуа дбеиамзароума? Я белое духовенство. Иҟоуп аиқәаҵәа духовенство, абри абер ҭыԥ, амонастыр ҭыԥ аҿы иҟоу ауаа. Сара ахәыҷқәа саҭамыз исымазар иахьа, аҭаацәара сымазар, нас крырфароуп, крыржәыроуп. Ҳәарада, ус ами, ишахәҭоу ирышәҵатәуп, ирҟәыхтәуп убри аҟынтәи. Иахьцалак акы умамзар ауӡом. Даҽа зҵаарак сҳәар сҭахуп уажәы, абри аибашьра атема хәыҷык ҳацәцеит, заанаҵы исҳәар акәын. Аибашьраҿы иҭахаз, иара аԥсуаа иаҳдыруеит, иԥсыз ауаҩы ҳауа ҳҭынха ма аибашьраҿы иҭахаз иоума ҿыц ииуа ахәыҷы ахьӡ иҭара? Уажәы абра арԥыс дтәоуп, Руслан ихьӡуп. Даниз ахьӡ ирҭеит, аибашьраҿы иҭахаз аҷкәын ихьӡ ирҭеит. Убри абанӡа иашоу, абри аԥсуаа ҳхы иаҳархәо, иԥсхьоу ауаҩы ихьӡ ҿыц ииуа асаби иҭара? Акымзарак агьамаӡам. Акымзарак амаӡам, зыԥсы ҭоу иҳәап, ари идунеи иԥсахит, идунеи иԥсахраҿгьы ахаҵара ахьаҭахыз аҿы иԥсахит. Ихьӡ ирҭазар, уи акагьы иацәымшәааит, акагьы, уи аԥырхагаӡам. Бзиара жәбап, аб Никита, убри аҩыза азҵаара сымоуп. Уи ирҳәоит, аҩыжәра, анаркотик аҟаҵара, аҭаҭын ахәара, убри гәнаҳа дууп ҳәа, шәа шәгәы ишԥаанаго? Са сгәы иаанаго закәи? Ацқьаҩыра иаҳәо атәы сҳәоит сара. Абри аҿатәи ауасиаҭ аҿы аҩы анцәа ишьа ҳәа иԥхьаӡоуп. Ача иара ижьы ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҩы ижә уҽумыршьын ҳәа ацқьаҩыра иануп. 10, 15, 20 жәра, уи ибзиаӡам, ауаҩы ихгьы еиланагоит, агьи анаркотик ҳәа иуҳәаз, са сшәыкәыхшоуп абра итәоу иахьа зегьы, иаазго роума, иҭазгало роума иҟазҵо, лахь роуеит, ҳазшаз иҿаԥхьала. Абри иацәшәар сҭахуп сара. Лахь роуеит иӷәӷәаӡаны. Избанзар, ауаҩы рыцҳара иҭаацәараҿы инаганы ирылагаланы ахәыҷы иахьа даларгалоит, анаркотикқәа рыҭаны, ибжьысуеит. Знык издызкылаз уи иуаҩхара даараӡа ихьанҭоуп. Ҳазшаз агәнаҳа иухимхуа акы заҵәык ауп. Абри хула на Святаго Духа. Аԥсыцқьа. Аԥсыцқьара, вообще хула на Святаго иаанаго убри аҽшьра. Зҽызшьыз ауаҩы сзавсӡом. Уи аҩсҭаа иикыз иоуп. Уи аҩсҭаа иԥсы игеит. Иаԥхьанӡа иҳамҳәеи, ишәымдыруа, иԥсы ааихыҵыр иааиуеит. Ара иааиӡом, ара иааихьеит, иԥсы нҭазгьы иааит. Ишьҭахь игылон, ивара игылон, уахгьы-ҽынгьы ицәажәоит, иацәажәоит, иаргьы дцәажәоит. Ауаҩы нас инапы ихы иақәиҵоит, иҽкниҳәоит, уи зҽызшьыз ауаҩы ижәдыруеит, аиаша қьырсиан ауаа анышә ахьарҭо аҿы иржӡомызт, ԥыхьа хазы иржуан, зҽызшьыз ауаҩгьы дырҵәуаӡомызт, ихагылаӡомызт. Избанзар, ҳазшаз Иаса Қьырса џьар данҵаны, ҳазшаз иаҟара игәаҟуа уаҩы дабаҟоу? Дарбан уи иаасҭа ҳара иахьа аџьабаа збо? Убри аџьар ҳахәаԥшны, ҳаргьы ҳазшаз иаҳзааишьҭыз, ҳацәгьарақәа ҳаҩнаҭоума, ҳашкол аҿоума, ҳусураҿоума, гәыԥжәарада, хыԥжәарада иныҟәҳгалароуп. Ауаҩы анцәа иҿаԥхьа игәнаҳа ихихырц, дахьхәырц, нас убри еиҭах иҟаимҵароума? Ацәгьа ҟазҵо ауаҩы иаргьы идыруеит, акәым шыҟаиҵо, ишиашам ҳазшаз иҿаԥхьа лахь ишоуа. Аха убранӡа аҩсҭаа аус иуеит, аҩсҭаа, ԥхьан исҳәаз ҳазшаз илбаа ишьҭаз. Ҳахьцо, иааҳҵо зегьы. Абыржәы иаатәо зегьы ҳацума абра? Зегьы, шәара дшәыцзар, сара 20-ҩык сыцуп. Ишәыцклаԥшуеит, исышәклаԥшуеит, ишәҳәо иҟашәҵо. Сымҩахырҟьарц, амҩаша сықәырҟьарц, шьапҿар шәсырҭарц, џьа сыҳәҳәарц, џьа сҟаарц, абри ирҭаху убри ауп. Анна, баргьы быҟан, саргьы Анцәа ду имчала сынтәа Иерусалим Иаса Қьырса дахьиз, убра нас ишьапы ахьықәгылаз, иара ажәа ахьиҳәоз, иара дахьырҭиз, дахьыршьыз, убра ҳаҟамзи? Аҭаацәара ԥышәҵахьеит иахьынӡаздыруа, усоума? Хшара шәымоуп. Нас иахьынӡашәеиԥшу шәара шәхәыҷқәа, насгьы шәара шәызну амҩа ианума? Мо, са сызну амҩа ианӡам, ҳәарада, уи мчыла иузнагаӡом, аԥсҭазаара ус иҟоуп, егьыс, ҳәарада, иахьынӡарылшо, асабшала, мҽышала аныҳәақәа аныҟоу ауахәама ахь инеиуеит. Аб Никита, даҽа зҵаарак убас рҳәоит, аҭаацәа иҟарҵо агәнаҳақәа зегьы дара ракәӡам изныԥшуа, зегь раасҭа ргәы ахьрыхьуа аҭыԥ аҿы рхәыҷқәа рҿы иаатуеит убарҭ агәнаҳақәа ҳәа. Убри абанӡа иашоу? Саргьы арыцҳара ду сақәшәеит, аха уи рыцҳауп ҳәа исыԥхьаӡом, избанзар зегьы ҳаԥсуеит, аамҭала адәы ҳақәуп. Аха уара узақәшәеи ҳәа азҵаара сышәҭаргьы Иарбан ҟалоит. Рыцҳароу сықәшәаз, аб Никита? Ну, сара сыҷкәын 26 шықәса зхыҵуаз дыршьит. Аԥсҭазаара ҽакала сахәаԥшуеит. Убри ала хәыҷык иаҳҳәап, схы ҽакала мҩаԥызгар ҟамлаӡои сара, иаҳҳәап, уажәы аԥсацәа, ауаҩы дишьыр, егьи дҩагыланы аӡә дишьуа. Нас ус, ишәымдыруеи абри ашьаура? Ашьаура иаанаго убриоуп, ашьа суит иҳәоит, аха иишьыз ишьоуп. Сшьа сшьит. Ашьаура ауахәама аҿы иҟаӡам, избанзар ауахәамаҿы абрахь иуҿасыр, абри аган аҵаргыл ҳәа абас ашаз иҳәоит, убри аҟынтәи сара хәыҷык ицәгьоуп, ҳәарада. Амц зысҳәо, ихьанҭоуп, аҩсҭаа аус иуеит. Абри схаҿы иааиуеит, иҽеим, ааиқәоит, аха уи сҟәысцоит иаразнакала, анцәа сиҳәоит, сылахь сзымшьӡатәуеит, ҳәарада, анцәа инапы иануп зегьы, анцәа ибоит зегьы, убри аҟынтәи иҳачҳароуп, иҳадаҳкылароуп зегьы. Аб Никита, ҳара ҳдырраҭара атрадициақәа рыла шәара шәҿаԥхьа, шәаԥхьа иҟаз ауаҩы азин имоуп азҵаара шәзааҭира, авидео зҵаара. Шәара шәаԥхьа ҳара ҳастудиаҿы дыҟан ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа. Лашәаҳәашьа шәазыӡырҩуама? Хьыбла Мықәԥҳа дыжәдыруама? Ишԥаҳзымдыруеи, Аԥсны зегьы, анҭыҵ зегьы дырдыруеит. Убри азҵаара лымоуп, аҭак ҳзыҟашәҵап ҳәа ҳгәыӷуеит, арежиссиор сиҳәоит ҳазҵаара ҳирҳарц азыҳәаны. Абзиара шәымаз зегьы, сара аб Никита иахь абас еиԥш иҟоу азҵаара сымоуп. Досу иара илахьынҵа имоуп ҳәа рҳәоит, уи акрыжәгома, насгьы ишьақәзыргылои уи алахьынҵа? Иҭабуп. Анцәа ицишоит, аха ҳара ҳхала иаԥаҳҵозароуп аԥсҭазаара бзиа. Ҳара абзиа ҳҳәар, абзиа ҟаҳҵар, анцәа иԥҟарақәа наҳагӡар, убри ауп аԥсҭазаара. Аԥсҭазаара малс иҟоу зегьы амни амал акәӡам. Аҳәоуеиқәшәара, абзиабара, апатуеиқәҵара, ухы бзианы имҩаԥугар, зегь бзиа убар, абзиа рзуҳәар, убри ауп. Ажәакала, нас, уажәшьҭа ҳдырраҭара ҳаркәшоит, усгьы маҷымкәа ҳцәажәеит, иаҳаҳашагьы, иаҳҳәашагьы рацәоуп, избанзар анцәа идҳәалоу атема ҭуҵаауа уалагар, даараӡа иҿыцу, иуаҳараны иҿыцу рацәоуп. Сара даараӡа сгәыӷуеит, аҩызцәа, шәара иахьа иҿыцу акы шәазхәыцит ҳәа. Даҽакала шәазнеип ҳәа иара адинхаҵарагьы, анцәа ихаҵарагьы, шәыԥсҭазаараҿы ишәыхәаша, ԥхьаҟа шәызгаша акы алышәкаап ҳәа. Иҭабуп азҵаарақәа рзы. Аб Никита, иҟалозар, ҳдырраҭара ҳшалагаз еиԥш убас ихҳаркәшап, анцәа ҳиҳәап. Жәҩан иҟоу ҳаб ицқьахааит, ухьӡааит, уԥсара иҟалааит, угәаԥхара хыхь ажәҩан аҟны еиԥш, ҵаҟа адунеи аҿгьы ччазда ҳуарҭам иҳәоит ҳара иахьа егьҳанашьара ҳуалқәа. Ҳара ҳтәы зықәу ишырҵан ҳажьа еиԥш ҳагьалоугылан ацәгьа аԥышәара ҳагьацәынха ҳара ацәгьа уара иутәуп аԥсарагьы амчрагьы адурагьы аби аԥеи аԥсыцқьа уажәгьы наӡаӡагьы ԥымкрада. Аминь. Аԥшьыхра зегьы еицҳауааит. Иҭабуп идуӡӡаны, аиҿцәажәаразы ҳдырраҭара хыркәшоуп. Шәаргьы иҭабуп. Сара исҭахын шәара шәгәаанагара еилаҳкаарц. Хымԥада, нас, егьырҭ ҳдырраҭарақәа рҿы ишыҟаҳҵо еиԥш, абжьы ҭира ҟаҳҵаӡом иахьа, ихаҳҵо, ихаҳамҵо, уи зегьы ани амыруга атәы акоуп, аха анцәа уи акагьы узыҵәахӡом анцәа иҟынтәи, уи зегьы иара ибоит азыҳәаны. Шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, акыр аҽаԥсахма шәхәыцшьаҿы иахьа? Иҿыцу акы алыжәгама? Ҳаиҿцәажәара азыҳәан шәгәаанагара. Леон? Уара хаҭала абыржәы астудиа уандәылҵлак, абра иаҳҳәоз агәнаҳақәа ртәы, амыцхә смаӷьып, ацәгьа сазымхәыцып ҳәа, ус иузынхома ухаҿы? Зегьы хымԥада схы инҭалоит, аха уи зегьы алашахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи. Ус анакәха, аҵыхәтәаны ишәасҳәароуп, сара исабжьыргаз шәаргьы шәабжьызгоит. Сара сынтәа Иерусалим сыҟан, абри уаанӡа анцәа шәара ишышәҳәаз еиԥш, анцәагьы дхасҵон, аха ауахәамахь зны-зынла снеиуан. Аха зынӡаск аҽаԥсахит сгәаанагара, иара анцәа дахьиз, дахьыҟаз аҭыԥ аҿы саннеи, сцәа-сжьы ианырит. Иҟоуп доуҳак, ҳара иаҳзымдыруа, шәҟәы уаԥхьаргьы унамҭо, аха лыԥхала абас иаҳныруа. Анцәа имҵаныҳәаҩ убас сеиҳәеит, аԥсы азыҳәан иабанӡахадоу абри ауахәамахь снеироума, убри сымнеикәа ус анцәа сгәаҿы дхасҵозар, аҩны сиҳәозар, анцәа срыцҳашьа сҳәозар, уи азымхаӡо ҳәа сиазҵааит. Иара аҭакс абас исеиҳәеит, шәаргьы шәыцеиҩысшоит уи аҭак. Анна, бцәа-ижь бацклаԥшуама, амаҭәа ныбшәыбҵома, бҿы быӡәӡәома, агьиума, иныҟәыбгома, бычмазаҩхар бымнеиӡо аҳақьым аҿы, ибымхәышәтәӡо бцәеижь, иҳәан. Ишԥасымхәышәтәуеи, сыҽну иами, ҳахылаԥшуеит, егьиуеит, сҳәеит. Абри бцәеижь ахылаԥшра шаҭаху, рыцқьара шаҭаху еиԥш, иҳәеит, бара, иҳәеит, быԥсгьы иаҭахым, иҳәеит, ианыбымрыцқьа, уа имҟьашьуеи, уа зегь меизои, иҳәеит. Диашан, ацәеижь зыхадоу ари адунеи аҿоуп, аԥсы, егьи адунеи Анцәа идунеи аҿы. Ажәакала, иҭабуп, Анцәа илԥха шәымаз, шәыгәнаҳақәа маҷзааит, ҳагәнаҳақәа маҷзааит зегьы. Абзиараз. Аб Никита, ишԥажәбеи аҿар рызҵаарақәа? Ҳәарада, абарҭ аҩызцәа еиқәшәарақәа ирлас-рласны иҟаҵалатәуп, иалархәны анцәа имаҵуцәа. Азҵаарақәа зегьы исырҭаз, хырхарҭас иамаз зегьы абри анцәа идҳәалан, ҳәарада, аҟаҵарагьы ихьанҭан, аха имариоуп уи. Егьыс иаҳа хәыҷык исзыцәгьахаз, иаҳҳәап, абри схәыҷра, иаразнак иугәалашәом зегьы убри аҟынтәи, уигьы ишсылшоз аҭак ҟасҵеит, егьыс иаасырҭаз зегьы-зегьы аҵакы змоу, уаҩы дзырхәыцша аԥсҭазаара, аратәи аасҭагьы уаҩы идунеи аратәи аамҭалатәи ианиԥсахлатәи абри акәын иара хырхарҭас иамаз зегьы. Еилкаауп, иҭабуп ҳдырраҭарахь шәхы ахьалашәырхәыз, ҳара иҳамоуп убас традициан, ара иааиуа зегьы ҳзынрыжьуеит рнапынҵа. Рнапынҵа анцәа имчала ианысҵап саргьы, нас зегьы еиласгарым сара шәтрадициа, ианысҵап саргьы. Иҭабуп, аб Никита, аҵыхәтәаны ҳдырраҭара ахыркәшо сара исҭахуп иара ателехәаԥшра аусзуҩцәагьы шәҳақәнаҳәарц, арҿиара ҳаур сзыҳәан. Ҳәарада, Анцәа дуӡӡа илԥха шәымаз, Аԥсны жәлар ирымазаат, ҳаԥсуара иамазаат, амч-алша Анцәа ишәиҭаат, ак шәыгзаргьы ҳазшаз Анцәа ду имчала ихашәырҭо Анцәа иҟаиҵаат. Анцәа ду илԥха, игәаԥхара Анцәа ишәиҭаат. Иҭабуп. Шәара шәахәаԥшуан зегь раасҭа аиаша ахьшәаҳауа адырраҭара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Абзиаразы, дырҩегь ҳаибабоит асабшаҽны. Абзиараз.